12 June 2022 ni sarigo BJP ni adong songbai Bubagra putla swnamwi sokjakmano nugwi Khowai Hangkor Baijalbari PS bai khobjak Baijalni simi Podobil hati jora khaduma himbotok khlai phaiwi manjak phaikha Ramchandra Ghat constituency ni EM Suhel Debbarma tei Central TWF ni Working President Swapna Debbarma tei joto Tipra Motha YTF TWF ni joto sengkrak song. Kaisa rajnoitik tongo, kaisa rajnoitik je rajnoitik khainai borok khainai je kaisa rajnoitik tongo jat dophani bagwi nijino nijini manthai sokthaino borjon khaiwi nai o borok omo hai bekti rajnoitik khainai tongo. Abo hwnkhe Bubagra, obo hwnkhe Bubagra. Tai kaisa rajnoitik tongo, bebosa rajnoitik, dalalgiri rajnoitik, abo khe Patal Konna. Patal Konna omo hai khe dalalgiri rajnoitik khaimani bagwi, bebosa rajnoitik khaimani bagwi nai, jat dophano phalwi nai tini bo BJP thang sogwi kha. Bo tamo mankha aro thangwi, bo elected diba, bo PG man tongo tabuk, bo tabuk escort manwi tongo, bo tabuk gari bagjagwi tongo, bo quarter manwi tongo. Omo hai khe dalalgiri rajnoitik, omo hai khe bebosa rajnoitik thwngwi tongkha. Bo bebosa rajnoitik thwngmani bagwino Bubagrano hamya chaya tola khiklai kok saka hwnkhe rang manani bagwino bo omo hai khe kok sao, tornani bagwino bo omo hai khe kok sai tongo. Romdi tabuk borom gwnang Reboti Mohan Tripura, Reboti Tripura bo omo hai kheno Bubagrano naki oro bo Rajbari o kasui nai, Rajbari ni nongkhai akhai torinani hini kok sao. Ang Reboti Mohan Tripura no ang sanani muchungo. Nwng Bubagra bai challenge khainai, nwng Bubagra bai somotollo da wngkha ba, nwng Bubagra bai soman diba, je Bubagra tabuk Rajbari o tongnani bini khomota tongkho, bini khomota tongkho, chwng bolainani bata, nwng nono khoroksa MP khai rohorkha vote diwi nai, jat dophani kok sadi, unnayonni kok sadi, develop ni kok sadi, jat dophano unnoto khai, unnayon khai tisadi hinwi nai, jat dophani kok sadi hinwi nai, nwng rohormani jaga, nwng khe Bubagrano se oro o tola khiklai kok sao. Ang sanani muchungo, borom gwnang Reboti Mohan Tripura, nwng sudrogwi thani, nwng Bubagrano map sandi, nwng map sanya oi ang o kok saya hin sama baya, nwng je o kok samani srai srai khe bui jotono nugwi tongo, saimanwi tongo. Tabuk jemon Patal Konna pahar oncholo ma habya, tini oro flag kosomwi kasujak tongma hai. Borom gwnang Reboti Mohan Tripura, nwng jodi nini kok no withdraw khaina hai hwnkha hwnkhe, nwng bo pahar oncholo habwi manglak, nwng bo kala potaka phunukjaknai. Aboni bagwi sudrogdi, aboni bagwi sao borom gwnang Reboti Mohan Tripura, nwng Bubagrano map sandi. Hambai, madam. Sir, TWF ni adong president, working president phai sokphaikha nwng oro tini je Baijalbari lahar himbotogo. Norokni tini o himbotok eba norokni tini o awareness program je norokni o khadumung panda, bobono twi wngkha. Chwng tini oro o bwrwi bai chwla bai kuthumani kok wngkha obono. Je Patal Konna, Patal Konna no je NRC ni rang chao hinwi nai, Patal Konna je babe dalalgiri khai nai rang thumwi, rang collection khai thumwi talango, o rang no phiyok, kiphilwi ridi. Nini delete detain bosta kanima rok, nini oro o bidesi go back, foreigner go back hinwi nai slogan rimani, je oro o no boycott hinwi nai je vote bwchaya, chwng vote bo bwchaya, vote bo riya hinwi nai je Patal Konna kok rimani, nwng nini o kok rok biyang thang, nwng taisa TPF o kiphil phaidi, na hoi chini je rang thum talangmani dalalgiri khai, o rang no phirok ridi hinwi nai je Patal no omo hai khe black flag phunugwi, black bana kosom phunugwi nai bono je kasulaimani, o kasumani twi nai je Patal Konna chini Mothano blame khlaio, tai tamhinani chini TWF rokno blame khlaio je Patal Konna. Tini Patal Konna no sanani, tini Patal Konna obo bini je tomungno chwng selengjago, bini tomungno dikkar janogo, bini tomung tei kaisa belai khe sitra hai se je Patal Konna BJP o thangwi nai, bo BJP ni president wngwi nai, omo hai khe bo khoroksa borok bo omo hai khe order rimaya, bo order rio je oro o silai guli khainani bagwi ready tongdi hinwi sao. Omo hai khe sao, lathi charge ridi hinwi sao, je bwrwi rok aro kasunai rokno. Bo khoroksa bwrwi wngwi nai, bwrwi no omo hai khe order ri riwi nai, lathi charge khlai rikha, bu rikha, tok rikha, hospitalize khlai kha. Aboni bagwino chwng tini omo hai khe kha dumani misil chwng nongkhor lai kha. Ebo oro o chwng miya belai khe uanama singcha, rajani putola rabwi nai, rajani photo riwi nai, rajano barsa barsa wi nai, barsa barsa nawi lathi riwi nai, khuktwi musuwi nai, rajano sokmani twi nai, aboni jobab BJP ma rwnai, aro o BJP jindabad hinwi nai slogan ni rilaikha. Ang sana sanani muchungo BJP ni Jonojati Morcha, norok o bubagrani kush putul sokmani norok obo jobab marinai, nwng thani chwng jobab naio, omo hai khe bubagrano norok omo hai khe soknani tongmaya, je bubagrano bolaibo kulpaya, je bubagra ha dophani bagwi jatni bagwi kok sai tongmani jagao bubagra hamjakna se phwrwngo, kebono walainani phwrwngya, tabukbo bubagra sai tongkho, norok kebo ta walaidi, kebo ta bulaidi, ano putula hai khe sok phano norok hamjakdi, norok kebo omo hai khe aboni protibade ta thani hini tabukbo bubagra sai tongo. Hai phano chwng tongmaya bwkha, chwng bwkha sao, aboni bagwino chwng tini nongkhorwi ma phaikha, bubagrano omo hai khe sokmani bagwi BJP norokno nong thani chwng proshno khaio, patal omo hai khe order rimani, BJP omo hai khe BJP ni khoroksa vice president lathi charge ridi hinwi order da riman, jodi omo hai khe BJP ni vice president order no ri tongo hwnkha hwnkhe, tahole chwng mone khainai je somoi Madhobo guli khlaimani abo BJP ni vice president rok, BJP ni president rok no aphuru order ri riwi chini borok no guli khai hwnwi chwng mone khainai. Omo hai khe order rimya, nwng boroni oro magistrate power manjak, nwng DG ni power manjak, nwng home minister da? Home minister da nwng omo hai khe order ri? Patal Kanya no jobab sano chwng, Patal Kanya jobab ma rinai, jobab ma rinai nwng Patal Kanya. Tei kaisa madam je